Luks ulbanka wauhkatayara sapta 8, bors 19 bara 40 ba kat. Muihki laikra nani, naiwa aisi kaiki kabia Lucas 8 versículo 19 na wan taura naku wisa Dawan bila. Bara yaptika ai muihnika nani wal balan, sakuna upla ailal mihta sip witin lamara waras kan. Bara witin ra maisa pakan kan, man yaptikam man muihkam nani wal latara buisa man mai kaikan daukisa wisa. Bara witin nani ra aisin ban win, yang yaptiki yang muihki nani sin naha nani sika Gâd bila wali nani ba, baha nani sika yang yaptiki muihki nani. Jisas diara aihka kum aisisa. Ani uplika lalahkira kaia sip sa, ai yapti kaia sip sa, napakan tara kaia sip sa, lalahkira mundura kau tara kaia sip sa, kuna Gâd kupia laka daukras sma kaka man diara apia sma. Bara Jisas bila wisa, yang aisiki, yang yaptiki, yang muihki nani aihka, yang aisiki Gâd kupia laka dauki nani ba, baha nani sika yang muihki, yang laikra, yang yaptiki nani. Wira ban kaka Jisas ba upla luhpia apia, Gâd luhpia sa. Jisas ba yapti Meri ba kupia laka daukaia aihka lukras. Kuna Jisas ba ai aisika Gâd, witin blikan balan ba, ba kupia laka daukaia dukiara aisisa. Witin au mamikna ra wel yang wiras, kuna ya Gâd kupia laka dauki nani ba, baha nani yang muihki yaptiki sa. Wel ban kaka Jisas ba Gâd luhpia sa, upla kumi sin luhpia apia, Meri luhpia apia, Josep luhpia apia. Witin diara kumi sin dukiara, baha nani dukiara lukras, sino que Gâd witin ra pramas daukan ba, ba bila ba cumplir munaia dukiara balan. Witin ba dukiara aisaia balan. Ba aisaras, witin plun piras. Ba mita yu kum Jisas Kraist Samaritan mairin dukiara aisi kan bara disaipel nani plun yaba win, plun yaban taim witin bila win yang plun pat piri. Sirang iwan disaipel nani, mebi lukan upla kum plun sal yaban, ya sal yaban, kuna ba ba Jisas Kraist aisi kan ba aihka pirit dukiara aisi kan. Bara nara sin aisi na pirit dukiara aisisa. Witin ai aisa yapti apu wisa. Kuna Gâd bila wali dauki uplika nani ba yapti sa, ai muihni sa, ai aisa sa. Latwanki nani, Dawan bila wali daukaia ba kau pain sa, waitna kupia wali daukaia ba wal kra. Naiwa man ya bila wali daukisma, ya bila wali aisisma, ya bila wali lukisma? Man Gâd kupia laka daukisma, lukisma rayakam ra? Man Gâd kupia laka ra iwisma, luksma rayakam ra? O apia sa kaka, man mairin o waitna selp own kupiam sinskam wal dukiara iwisma, lukisma, nahki sma man, nahki lukisma? Jisas bila wisa, yang yaptiki, yang muihki nani aihka Gâd bila wali ba. Naiwa latwankira nani, upla ailal Gâd luhpia takras kau. Nu sma dia muni Dawan bila wali daukras taka ba mihta. Dawan Gâd ba waitna kangbi sakan ki Eden wina dia muni sakan, Dawan bila wali daukras taka ba mihta. Bara ba mita Dawan want sa yawan nani diara yamni ba daukbia, diara yamni ba lukbia, diara yamni ba aisabia. Kuna yawan diara saura baman dauki kaka, Dawan mawanra help kumi sin apu kabia. Naha yaptika muihnika nani ba ai Dawanka baku lukras kan. Naiwa man lukras sma baku, man naiwa kasak lukma kaka, Dawan padin mai munan kabia. Bara ban kan baha nani yua nani kumi ra witin dori kumi ra aimakan kan. Witin bui ai disaipelka nani wal, bara witin bila witin nani ra: Kaisa yawan lagun baila wala ra wap. Bara witin nani ban takan, witin nani ulahki kan, witin mahka yapan, bara pasa saura karna lagun ra balan, bara li baman dori bila ra diman, witin nani sin pat pali lamara baku kan kaiki kan. Nara wan smalkisa wan Dawan Jisas Kraist ba Gadari bail wala ra auya. Baha pliska nani sika Gadari na. Bara Jisas Kraist witin Gadari bail wala ra lui auya. Naha kabuka na sika 207 metros maya ra brisa. Kabu nani sut ba maikara sa witin ba, es un mar bajo. Oke, naha na sika kabu baku apia, sino que lagun baku kuna tara. Bara klaya aiska ul raun ba, baha ba sika puru il baman. Bara Gadarin tanka ba sika baha lagunka bail wala bara tawan kum bara kan nina Gadarin. Bara Jisas Kraist ba witin mahka ai disaipel nanikira ris kum takaia want o ai disaipel nanikira baman aisaia luki kan. Bara Jisas Kraist ai yapti wan bara wisi ai yapti wal kli utla ra balras kan. Jisas sika ai yapti wal prauras pat pyu wihka kan. Muihnika nani wal sin prauras pyu wihka kan. Muihnika nani ba nu sma ya, Meri luhpia nani. Bara nami Jisas Kraist witin baha nani sut daukisi luan, witin wira ris kum want, uba swapan sa. Bara ris kum want, bara ai disaipel nani kira sin aisi kaikras pat pyuika brisa, upla nani dukia baman daukisa, bara witin swapan pali sa, bara witin mahka duri ra ai mangkan taim Jisas swapan nara mahka ris takan. Bara duri ba lika sail wal plapi na mihta pasa wal mahka plapi kan, bara baha kabuka sika ripka nani ba sin tara pali kri wisa. Pasa ba bal dimi aula kaka sip taki waras, ba il baman na mihta baha kat kauhla, baha kat laya ba sin, bara krauya kaka sin krawan. Pasa kum krawan kaka witin nani pat kum bara kan. Bara mahka duri ba bail wala mihta plapi kan taim pasa ba mitil ra prukan. Bara disaipel nani ba ta iwan sibrin takan, bara pat lamara, pat tanka ba prura lamara sa kaikan wa baku ya li dingkisa dwarka, kuna Jisas lika swapan na mihta ris taki kan, kuna witin nani kasakka lukra ba nu takaia want kan. Bara las kat wan Dawan Jisas Kraist yapi kan, pasa ba kau karna krawi kan. Disaipel nani ba alki kan, alki kan, witin nani ba waitna kum altamara tiakan, witin nani inska mamiskra kan, upla inska mamiskra ba kabu tanka nu sa, lagun nani tanka nu sa, witin nani inska mamiskra uplika ba nahki inska ba alkaia ba sin tanka brisa, inska taimka bahkia ba nu sa, kabu ba nahki krawi ba witin nani nu sa, nahki wina ai dwarka bakra brih ulaia ba witin nani nu sa. Bara Saint Peter nani na sin inska aialkra kan, tan mamiskra tiakan, bara tanka brikan nahki uli kaia kan ba. Kan witin nani baha kabuka ra sika taim nani saura ailal wal prawan, kuna dia ba baku patka pali aihka kaikras. Bara las kat duri ba mahka li ba uba laiwi kan, bara Jisas ra winan bara witin nani witin ra balan bara tatukban wisa: Mastar, Mastar, yawan pruisa. Bara witin buan pasa ra lawi daukan lagun ripka nani ra sin. Bara witin nani takaskan bara lamni tara takan. Bara witin bila witin nani ra: Kasak lukisma ba anira sa? Bara witin nani sibrinkira ta iwan ai manka aisin wisa: Bamna naha na yamna. Witin pasa nani ra liura nani ra sin aisi bara witin nani ai bila walisa. Kaikram, disaipel nani ba trabil kum ra diman kan, bara sip pali help apia kan, help sakras, bara duri ba mahka lika bakwaia lainkara dimisa, bara Jisas lika ris taki kan. Sip kan buaia li buswi ba, kuna witin buras ris taki kan. Bara disaipel kum bal muni tatukban: Dawan, Dawan, wan dwarka na ruhwisa, man buram. Bara Jisas bui pasa ra lawi daukan ba wina kabu ra sin o rip ra sin. Bara lamni takan. Witin nani baila wala ra lui wan bara Jisas sturi kum win: Man nani kasakkam lukanka ba anira sa? Bara ai tila aisan: Nana ya pali, ya na waitnika na. Nahki kan pasa sut bila wali kabu sin lamni takaia lika yang diara wala kaikras. Disaipel nani ba sirang iwan, aihka lukan, na waitnika na ya pali aihka na. Sibrin kum takan, witin nani sip pali tanka briras takan Gâd karnika ba. Jisas Kraist ba karnika brikan tasba nani dukia nani ra sin sain marikaia, an upla kaikras dukia nani sin marikaia. Bara nara Jisas sain daukisa, pasa bila prakisa, kabu sin bila prakisa, ai karnika ba wal. Disaipel nani pat ra diman kan, nitka kum brikan ba awarka ba kat, bara Mastar ra winan: Help munan. Naiwa man muihki nani laikra nani ai walisma ba, man wamtla bilara payaska ba dia payaska bara sa? Unsaban, wan nina, marit laka sauhkan, rok laka, dia payaska kum man wamtla bilara dia sat warkka bara sa? Kuna man kristian sma, sip warkkam ba lamni takaia apia, tama kakna amisa, bara man sip ris kaikras mai munisa. Baku patka brisma kaka, Jisas sturi kum wan makabi walisa. Kasakkam lukanka ba anira munram, anira brisma? Kasakkam lukanka ba dia daukram ki, man anira munram ki? Bara disaipel nani ba ta iwan. Naiwa yawan ra wan makabi walisa. Kasakkam lukanka ba anira sa? Kasakkam lukanka ba dia daukram? Man ra traika kaikra kum balan taim kasakkam lukanka ba, laikra muihki, anira munisma? Traika kaikra bui mai win takisa o kasak lukan laka wal pura luisma, ani ba sa? Man ra ani ba mai win taka sip sa ki? Ani ba sip sa man puram luaia, muihki laikra nani? Bamna man luki kaiks. Kasak luks, muihki laikra nani, wahmiki tiariki nani, tuktanki nani sin kasak luks. Man ra pat aula taim, trabil nani aula taim, man dia ura brisma kasakkam lukra ba? Anira munram, dia daukram, anira sa? Naiwa kristian ailal traika kaikra pat nani aula taim swapni taksa. Kasak lukanka ta ba batakisi, waitna wan ai karnika ni pura luaia lukisa. Waitna wan ai karnika ni sip sa lukisa. Waitna wan ai karnika ni diara sut daukbia lukisa. Kuna sip apia pali man Dawan luhwa wamtla bila ris apu. Man Dawan luhwa wamtla bila lalahkira kaia sip sma, man help hilpa apu, sin naha dwarka bilara diara apu kata ba baku. Kuna Dawan barkan ba mita payaska buan kuna lamni daukan. Man mampara waihla ba diara satka dak daukaia sip sa, kuna mastar ba, kyaptin ba wan lamara taim, wan witin klawa munuhta distikara yukwi taim, witin praka munuhtara yukwi taim, witin bui yawan ra help wan munisa. Jisas ba yawan wan tawan aisisa, yawan wan tawan aiklabisa, debil wal naiwa kat wan bila kaikisa. Yawan dia wibia kaka yawan ra wan walaia dukiara. Kaisa wan Baibilka ra kau dimi waia, versículo 26 ra wisa: Bara witin nani Gadarin kuntrika ra balan, Galili wina baila walara kata. Bara witin sauhkara ulan kan witin waitna kumi tawan ba wina wal prawan ul ahsa nani brikan bamna. Witin pat wihka kwala dimras kan, upla watlara sin takaskras kan. Sakuna raiti nani ra man witin Jisas kaikan bara mahka wini witin mawanra sin mahka kauhwan bara ai bila karna aisin: Yang man wal dia sa, Jisas, man Gâd lai purara iwi ba luhpia, yang man ra puri sunisni, man rawai sauhkpara. Witin spirit taskikira brikan bamna upla ba wina takaia. Aima uya kan witin ba alba alkan bamna bara upla witin ba aiwaki brikan ai mihta nani silak ni priskan kan ai mina ba sin. Sakuna witin baha wilkanka nani sut krikan bara ul ahsa mita twi nani ra kangbi kan. Bara Jisas witin ra makabi wisa: Man ninam dia? Witin bila dakni tara, ul ahsa uya witin ra diman kan bamna. Bara witin nani witin ra makaban, witin ra wibia apia tihura wabia. Bara kwirku nani uya dakni il tara palira plun pikan bara witin nani witin ra makaban, witin nani ra wibia kwirku nani ra dimaia. Bara witin nani witin nani ra au win. Bara ul ahsa nani witin ba wina taki wata kwirku nani ra diman, bara dakni aiska plapan albangkia tara bak lagun ra diman bara katwi pruan. Bara baha nani kwirkuka daknika kan ba diara tanka ba kaikan, witin nani plapan bara tawan ra kuntrika ra sin diara na aisi maisa pakan. Bara upla nani takwan ba diara tanka ba kaikaia bara Jisas ra balan bara upla nani witin wina ul ahsa nani taki wankan ba kaikan kwala diman ai sinska sin yamni bri Jisas mina ra iwi kan bara witin nani sibrin takan. Latwanki nani, nara wan smalkisa wan Dawan Jisas Kraist Galili kabuka baiwala ra luan taim, baiwala ba sika Gadarin. Gadarin tanka ba tawan lupia kum upla bara iwi kan kuna pat wira tara nani. Bara witin bara luan taim waitna kumi wal prawan spirit taski brikan kwala apu tukta baku niki tauki kan. Waitna ba upla priski sip takaskras kan debil karnika ba wal. Waitna ba mahka upla apia takan, Setan daiwan takan kan. Spirit taski rukkira saura sinskas ba bui sins apu daukan kan. Spirit taski saurakira nakra saura nani ba bui alba brikan. Kuna Jisas Dawan ba kaikan na waitna nitka ba. Witin balan ba witin selp balan Gâd bui win man bara was. Nit bara sa upla ra karnika mariks, yang man ra karnika maikri ba, man yang wal kumi sma ba mariks. Bara Jisas balan waitna ba Jisas mina ra kauhwan. Ra bila baikra kum aisisa, spiritka taski nani ba bila wisa: Man ba lai purara iwi ba luhpia, man Gâd luhpia. Aisi wirka tiu tara ra ai lulkpram Dawan, sakuna ai kwirku nani ra dimamna. Bara spirit taski ba waitna wina taki, Jisas au win kwirku nani dakni tara kum bara kan. Bara Jisas bila wisa: Man ninam dia? Win bara spirit taski bila wisa: Yang nini sika dakni tara. Grik nani ra o Hibru nani ra dakni kum ba más o menos como 6000 upla, upla dakni kum win kaka ba nu ba 6000 upla. Oke, nara wisa dakni tara kum. Posiblemente nu apu cantidadka ba ansa sapa, waitna bara dimi alba brikan, ikaia baman lamara brikan. Waitna kum totalmente upla apia takan. Setan diman, maka upla sip ba yabalka ba klui waras kan. Bara waitna bara spirit taski ba diman, waitna ba selp apia kan. Waitna ba selp ai sinska, own waitna ai sinska wal ba daukras kan. Sino que Setan diman ba mita alba brikan. Waitna ba tanisman tauki kan tukta baku, nit brikan, mairin witin ai maritka brikan, ai luhpia brikan, sakuna ba sut ba Setan bui auya tikan. Sins apu dauki swin. Naiwa man Setan ba pamnika brisma ba, yu kum yuam nani balbia, man wal waihlam takma. Man ba upla kau saura mai kulkbia, pana bui upla ikisa ba wals. Kuna Jisas pamnika brima kaka maikbia apia, sino que raya ban kaia laka maikan kabia. Bara naha waitna ba sikniska ba pat brikan. Bara spirit taski ba waitna wina sakan. kan. Kwirku dakni tara kum bara kan, kwirku dakni ba taki wi kabun bak bal bangkia tara kan, bak dimi katwi tak pruan. Latwankira nani, kwirku ba sika yu nisanka nani wal prauras, kwirku ba yu nisanka piras an atkras. Bara naha kwirku nani dakni tara ba witin nani baha uplika nani ba, Gadareno uplika nani ba main kaiki kan, maybe witin nani mercado kumra brisi atkaia, maybe Gadareno nani baku plis nani wala kum bakura brisi atki, witin nani maybe Dekapolis nani baku tawankara brisi atki, ai daimka briaia witin nani baku kan. Kairam upla nani nisan wala nani lika kwirku pi kan, naiwa baku kuna yu nisanka nani kwirku piras. Bara naha kwirka nani ba witin nani bri kan, maybe Dekapolis nani bakura brisi atki, ai daimka lupia daukaia. Bara diara kata sika piri taski diman tak prui tiwan. Bara waitna main kakaira nani ba tawanra plapan ba wihki, yang luna tawan wal baila kan, bara tawanra wih win, bara upla dakni tara balan waitna kata, ai sinska yamni brin, ai sinska pain brin, kwala sin diman, bara Jisas minara iwi kan, kaikan upla ta iwan. Waitna ba Dawan bui pri daukan. Waitna ba Dawan bui sanska yaban, help brin. Naiwa latwankira nani, wahma nani ai walisma ba, man sinskam ba droga bui maka upla wala mai daukan, lalahkam man sip main kaikras, sip kwalkam lupia pain atki briras, droga ba kat kaikram namkra baihka sa. Baku sma kaka, manra solución kumi man bara sa, waitna kumi man upla rakisa, nina Jisas. Man Jisas plikma kaka, maira kan kabia, wamtla bilara siknis kum brisma ba, pat kum brisma ba, upla wala manra maira kaia apu sa, muihki laikra nani, Jisas Kraist baman. Na Jisaska ba naiwa kat ban sa, ban kaiara sins takras witin, karnika ba sin iwras, sino que ban sa ban kaiara. Man kasak lukma kaka, Jisas want sa manra help mai munaia. Kasak lukma kaka, Jisas want sa manra yus mai munaia. Naiwa Dawan want sa man kasak lukma, man ai bila walma, man pri takma, na waitna pri laka brin baku. Ba dukiara Dawan Gâd ai luhpia kumi man brikan ba tasbara blikan, yawanra pri laka wankaia dukiara. Naiwa man pat brisma na waitna patka kata baku. Waitna ba silak ni sut wilkan kuna rauras kan. Upla kumi sin alki takaskaia karnika apu kan. Jisas baman sip kan. Naiwa man patkam nani sut ba, man Setan wilki mai bri ba, upla wala mai langbia apia. Jisas baman mai langbia. Naiwa man Dawan alks, bara man ridi kama. Bamna baha waitnika witin wina ulasa nani taki wankan ba witin ra ai pura sunan wisa, witin sunan witin wal ban kaia. Sakuna Jisas bila witin ra mahka blikan wisa: Man kli wamtlara was, bara upla nani ra maisa pakram diara tara nani Gâd manra daukan ba. Bara witin mahka wan tawan aiska diara tara nani Jisas witin ra munan kan ba maisa pakan. Waitna ba mahka wan, bara Jisas witin ra munan kan ba upla takra maisa pakan. Jisas ba Dawan sa. Naiwa man Jisas Dawan ba brima kaka, rayakam ra help tara brima. Debil ba Dawan bui kau sanska yabisa, aima kum prais sinska lukanka ba dia daukbia sapa. Bara debil witin sip apia sa diara kumi sin daukaia. Bara debil ba witin upla kupiara dimi saurka ba yaban bas takisa. Bara debil witin ai spiritka taski ba wal kau sika witin Dawan bui kau blikras tihu tara ra. Kan Baibil bila wisa il pauta ba Setan ai spiritka ai insalka nani kira dukia. Bara Baibil walara waram taim wisa yang kaikri debil ba mihta wilki silak ra mangkan kan spiritka taski nani ba kira. Wel, baha kaka namit naha spiritka taski na Dawan ra makabsa sans kum yabia kau namit patra ulakbiara. Bara Jisas bila wisa was kwirku nani ra dimaia. Kwirku nani ra diman, kwirku nani ba katwi pruan. Latwankira nani, Setan albaia takaia ba diara kum saura pali sa. Latwan sa, sari sa sin. Setan albaia takaia ba saura sa. Kaikras man nani tilamra ya Setan albaia takisma wan walisma tilara. Kuna laikra nani, Setan albaia takprama. Setan ba upla wal pain apia sa. Setan ba upla wal fren apia sa. Setan ba upla wal ai waihla sa. Setan ba yawan nani wal waras. Setan ba yawan nani wal upla Dawan lilka bri uplika nani wal ai waihla. Setan ba ai dukia apia ba mihta witin ikaia sin pain man luksa. Rau sauhki kan. Witin waitna bara taya tanta mangki kan. Kan witin ai dukia apia ba mihta saura yus muni kan. Bara Jisas Dawanka witin ai dukia na mihta balan taim tahsa pi yamni munan. Bara raki ma kutlara blikan wan ris briaia. Ai dukia ba mihta. Kuna ai dukia apia taim, upla ba baku sa siempre man dukiam kum upla walara yama kaka, man ba dukia pain pali pain dia yabram baku aika sal maikbia apia. Siempre pat kum bara sa. Ba mihta Setan ba sim sat sa. Dawan dukia ba yus munaia taim witin mahka saura yus munsa. Ikaia baman luksa, saura munisa. Jisas Kraist ba yawan wan Dawanka sa. Help wankaia dukiara tasbara balan. Upla bani ba help bribia ba dukiara. Upla bani ba swaki sakan laka ba bribia ba dukiara. Dawan ai luhpia blikras kan wisa Baibil bila. Ai luhpia blikras kan tasba na patra ulah kaia. Sakuna tasba na heven ra brihwaia. Jisas bila ba mita yang sika dur yabal, witin sika kasakka tanka rayaka ba. Witin apu diara kum sin apu. Tasba aiska kupia ba Jisas sa. Tasba aiska ban Jisas swiram kaka tiwram sa. Purkara man Jisas swiram kaka man sin tiwram sa. Mita muihki laikra nani, yawan nit sa Jisas plikaia. Na Jisaska painkira karnakira ba, karnika ba dan takras, naiwa kat ban sa. Ban kabia bara ban kaiara sin. Wan Baibilkara dimi waia Lucas 8 versículo 40 wina aisi kaiki wan taura impaki kabia. Naku wisa Dawan bila: Bara Jisas kli balanra upla kwara ba witin ba yamni brin, witin nani sut witin bila kaiki banghwi kan. Bara kaisa waitna kumi balan, ai nina Jairus, witin prias watla witka kumi kan. Witin Jisas minara kauhwan, witin ra makaban witin wal ai watlara waia. Witin ai luhpia mairin kumi man brikan ba pruisa, matawal sip pura wal baku witin pruaia tawankara kan. Sakuna Jisas impaki kan bara upla nani witin ba taibi kan. Okay, nara waitna kum prias watla witka, Jairus ba yang lukisna Libai kiamka kan. Witin Eron kiamka, Eron mulika, tempel ra wark taki waitnika, Dawan warkka nani tilara ai taimka mangki waitnika. Bara witin waitna kum kan Dawan warkka tilara witka kan wisa Baibil bila, prias watla witka kumi kan. Bara Jairus witin luhpa mairin kumi man brisa. Bara luhpia mairin ba pruaia patka sikniska kum brisa, grave ai watlara mahka pruaia baman. Bara Jisas Kraist witin bail wala wina bal luan taim upla ailal bara bila kaiki kan. Bail wala wina bal kaiku yamni bri, bara balan taim yamni brin bara tilara waitna kum bara kan nina Jairus. Jairus Jisas mina kat kauhwan. Bara Jairus Dawan ra makaban ai watlara brihwaia. Nu apia Jairus ba dia dukiara ba daukan, kuna Farisi wala nani ba daukras kan. Nu sma dia muni Jairus ba daukan? Jairus nitka kum brikan. Ba Jairus kasak lukan Jisas rakbia ba. An Jairus upla nakra sia briras witin Jisas minara bauan. Jairus upla kumi sin nakra sia briras witin bawi Jisas ra mayunan. Bara makaban. Kaikras Farisi nani wala kaikan kaka Jairus ra dia munaia kan sapa. Quizás ba daukan tawan baman Jairus tempel wina kangbi sakan sapa sin nu apu. Bara Jisas minara kauhwan. Kulkanka tara kumi yaban, ai makupan. Jairus Dawan ra mayuni wisa: Dawan, luhpi mairin kumi man bri kapri ba pruisa, bara pliskam kaisa waitlara wapi. Masnamkrapan kaiki aik, Dawan. Bara Jisas ba witin mahka impaki kan. Bara witin upla nani ailal Jisas nina bliki kan. Jisas wal mahka Jisas bara taibi kan, upla uba taim kairam nahki wan munisa baku kan. Bara mairin kumi witin tala plapi sikniska brikan, mani matawal sip pura wal. Witin ai dukia sut daktar nani ra atki tikan kan sakuna kumi sin sip witin ba rakras kan. Bara Jairus luhpia mairin ba 12 años tuktika mairin kan. Bara Jairus witin ba sut lukan taim sari kan. Bara Jisas wal aula kan yabal bak mahka ai watla mihta aikuki impaki kan. Bara uplika ailalka ba tilara mairin wala kum kan nit brikan, mahka nitka ba tara pali kan. Bara mairin kum kan wisa Baibil bila. Tala plapi sikniska brikan 12 años. Mairin pauni munaia warkka baman. Witin dia lupia ai dukia lupia ai bipka lupia ai kiamilka lupia ai birikuka lupia brikan ba tak wahwi atkan wan, ai tasbaia piska tak atkan wan. Bara daktar ra ba wal dimi diara tak daukan, daktar kumi sin help yabras kan. Mairin ba sip rauras kan. Man luki kais 12 años tala plapi mairka ba dia sat wina sa, biawan maybe, o mairin kum tala apu, tala plapi na mita 12 años maybe tala mahka almuk takisa, mairin ba nitka tara pali kum brikan. Bara mairin ba upla wala witin ra help munaia uplika apu kan. Ai dukia lupia brikan ba daktar ra tak atkan wan, diara kumi sin sip daukras kan. Nu sna daktar bila win, man was wamplara takas, mahka pruma, naha sikniska man rauma apia. Bara mairin ba sika baha sturka wal sari takan. Ai dukia takat kan wan help kumi sin sakras, bara mairin ba kupia lili apia kan. Sari pali takan. Diara kumi sin daukaia karnika apu kan. Bara yu kum mairin ba disa sturka walan, bara wisa witin plapan bara witin sut sin witin ba rakras kan. Witin Jisas ninara balan ai praka unra kangban. Bara tisku kan ai talia plapi kan ba takaskan. Bara Jisas bila yamna sika ai kangban, witin nani sut apia ban win, bara Pitar baha nani sin witin wal kan ba bila: Masta, upla kwara manra kir tutukwi ba mai taibisa. Bara Jisas bila: Upla kumi ai kangban. Yang dahra walri bamna karniki yang wina takata. Bara mairin ba kaikan witin sip yukuwaia apia kan. Ai minara kat tatatwi kira kauhwan, bara witin mawanra kat kauhwi witin ra win: Upla sut mawanra witin dia mata witin ba kangban ba nahki sin mahka rawan kan ba win. Bara Jisas bila witin ra mairin ra: Luhpi mairin, kasak lukram ba mai rakan sa, kupiam kumi was. Nara diara painkira pali wan marikisa. Mairin ba nitka brikan, Baibil bila wisa. Bara mairin ba witin ai kupiara lukata wisa mas praka unra pan kangbamna kaka sip sna help briaia. Bara yang diara wala daukaia apu sna, mas praka unra pan kangbamni yang nitka tara brisna. Bara mairin ba Jisas upla tilara kan na mita tawa tila baku ai swira luhakira Jisas prakara kangban taim mairin talia ba takaskan. Bara Jisas ai wina karnika ba witin takwan kan kaikan, bara disaipel nani ra win, upla nani ra tawi win: Ya ai kangban? Jisas disaipelka kum ba bila, Pitar bila wisa: Dawan, upla ailal nara wan tutukbisa, man nu sma upla mai taibisa. Win bara Jisas bila: Upla kumi ai kangban. Bara mairin ba witin yukuwaia sip apia kan bara Jisas minara bal kauhwan: Dawan, Dawan, yang mai kangbri, yang mai kangbri, siknis patka bri kapri, nitka bri kapri ba mihta mai kangbri, padin ai muns, yang mai kangbri. Bara Jisas ba kupia swapni takan. Bara mairin bara wisa: Luhpi mairin, kasak lukram ba mihta mai rakan sa, kupiam kumi was. Mairin ba kupia kumi apu kan, mani ailal. Upla siknis bri taim lilia sa wibia ki? Lilia apia. Sari, sari, sari. Ai sikniska ba nahki kabia ki, raubia ki, lalah apu ba nahki daukbia ki, ai kupia ba trabil baman. Bara Jisas bila wisa: Naiwa wina luhpi mairin, kupiam kumi was, kasak lukram mihta mai rakan sa. Wan lakrika painkira na nitka brikan, kasak lukan rawan. Na tna mairin ba Jisas luhpia apia kan wi tanka apia, Jisas luhpia. Witin paskan, witin nitka brikan ba, ai luhpia nitka brikan ba nu kan. Ba mita maka bal luan Gadarin wina. Bara Jisas mairin ba kasakka lukanka ba kaikan, mairin ba help brin. Naiwa laikra muihki nani, man wamtla bilara nahki sma? Rayakam ba siknis sa ki, o winam tara ba siknis sa ki? Ani ba siknis patka brisma? Ani ba man rayakam ra patka kum bara sa ki? Ani ba man solkam ra trabil kum baku mai muns sa ki? Ani ba man rayakam ra patka kum baku bara sa kaiksma? Man sikniskam upla wala mai rakaia apu. Man patkam ba wina man wamtla bilara kupia kumi apu ba, man wamtla bilara kupia kumi maikaia ba upla kumi man sa nina Jisas. Aleluya. Jisas baman sip sa. Naha mairin ba nitka brikan 12 years, siknis napa latwanka wal pat wauhwi kan. Upla kumi sin, daktar kumi sin help munaia sip apia kan. Upla kumi man sip kan help munaia nina Jisas. Naiwa man patkam wamtla bilara bara ba, luhpiam wal, maiam wal, rayakam, upla kumi sin man mai rakaia apu sa. Daktar kumi sin man sikniskam solkam ra bara ba mai rakbia apia. Upla kumi sin, kuna upla kumi man man ra mai rakaia sip sa. Pat aisata baku Kraist Jisas Gâd luhpia baman sip sa. Latwankira nani, naha mairin ba nitka brikan, ba mita plikan. Upla siknis ba daktar plikisa. Upla siknis apia ba ai wina pain lupia ba daktar plikras. Bamna witin siknis kan daktar pliki kan. Rauras kan kli daktar wala plikan, paskan daktarka ba rawan. Naiwa man rayakam ra Jisas briras sma kaka plikaia nit sma. Swaki sakan laka ka walkras sma kaka man naiwa briaia sip sma. Wan taimka nani ailal luras bara. Dawan yamni mai munbia.